Sawi tongo India Energy Week 2023. O pandano phiyogna bagai Karnatak thangwi tongo Montri bokhorok Narendra Modi. Phainai 6 February Karnatakni Bengaluru Energy Week 2023 no phiyogwi rinai Montri bokhorok Narendra Modi. Aro thangtotwi no Green Mobility Rally no phiyogwi rinai Montri bokhorok. Aro tongo songlukuroni bisingo sokjaknai no twi hojak khlaimungo chubachu khlainai. O pandawo no 20 fuel eba sokjaknai no phiyogwi rinai bo. Indian Oil ni bwkhaktwi songsajak kwbangma pandawo manjaknai Montri bokhorok Narendra Modi. Montri bokhorok ni bedek ni bwkhaktwi saimankha kwbangma samung bwtang no twi Phainai 6 February wo Karnatak thangwi tongo Montri bokhorok Narendra Modi. 6 February wo Bengaluru wo poila thangnai Montri bokhorok Narendra Modi. Aro poila phungni 10 ta wo India Energy Week 2023 no phiyogwi rinai bo. Aro ni simi diporni 3 ta wo Tamkoro Health Helicopter Factory no phiyogwi rinai bo. Aro ni simi kwbangma project ni foundation store no phiyogwi rinai Montri bokhorok. Bureau report bokhorok.